Kutimoti wesibini isahluko sokuqala UPaulos umpostile kaYesu Christ ngokuthanda kukaThixo ngokwedinga lobomi obukuKristu yisho ubhalela uTimoti umntwana wakhe oyintanda uthi makube lubabalo nenxeba noxolo olovela uThixo uyise noKristu Yesu inkosi yethu Ndilokubulela kuye uThixo endamkhonzayo kwakho omakhulu ndinesazela esihlambolukileyo ndikukhumbula njengokungapheliyo ekukhungeni kwami ubusuku nemini Dilangazelela ukungandi ngakubonana ngizikhumbula nje inyembezi zakho ukuze ndizaliswe luvuyo ndikhunjuzwa nje ukholo oluguwe olungena kuhananisa lona lwahlalayo kuqala kunyoko khulu uloyisi nakunyoko uyunike endinyanisileyo ke ukuthi luhleli nakuwe endithi ngenxa yalo thuba ndikukhumbuze ukuba usikhwezele isipho sokubabalwa kwakho nguthixo esikhoyo kuwe ngokubekwa kwezandla zam phezu kwakho kuba utixo akasinikanga moya wabugwala wasinika oamandla nothando nosidima ngoko ke musa ukuba nazinhloni ngabe ubungena benkosi yethu nangam mna mba njwa wayo suka uve ububi kunye nami ngenxa yeendaba ezilungileyo ngokwamandla kathixo owasindisayo wasibiza ngobizo olungcwele engenzi ngokwemisebenzi yethu esenza ngokweyakhe ingqibo nobabalo esababalwa ngalo ngokristu yesu phambi kwamaxesha aphakade lwabonakaliswa ke ngoku ngako ukubonakala komsindisi wethu uYesu Khristu owakubhangisayo okunene ukufa kodwa wabukhanyisa ubumi nokungonakali ngazo indaba ezilungileyo ezi endamiselwa zona mna ndaba ngumvakalisi nompostile nomfundisi wenhlanga endithi kana njalo ngenxa yelithuba ndive obubunzima nokho ke alina zintloni kuba ndiyamazi endikholiweyo ngoywe kanjalo ndithi ngeyisekile ukuba unako ukuyigcina into endlimpathi seleyo esekulomini umzekelo kwamazwi aphilileyo uwawevayo ok kum ubambe elukholweni naseluthandweni oluKhrisitu yiso lonto inhle uyiphathisweyo igcinye ngomoya oyingcwele ohleliyo ngaphakathi kwethu oku uyakwazi ukuba bandinikele umvwa bonke abase asiya abanofigelo no ermokene yanga ingosi ingayenzela inceba indlu kaonesiforo ngokuba kwaba futhi endiphumza akabanazintloni nguwo umxokolelwane wam wathi akuba eseroma wandifuna ngokukhuthala okukhulu wandifumana yanga ingosi ingamfumanisa inceba enkosini ngalomini nguwena waziyo kakuhle onkozi ngako izinto awalungiselela ngazo efese amen